Оаш Лучки мехка эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувц лаьрхӀа хӀаман хьурмат деш, къаман Ӏадат леладеш, тӀехье кхерах лаьца. Из белгалдоаккхаргдолаш тахан тха студе венав Султыгнаькъан Ӏусман. Ӏусман, марша воагӀалва. Марша волва Дала. Ӏусман, хӀаман хам беш а, ший къаман Ӏадат довзаш а, тӀехье кхера я-кх вай тахан хьоайийя йола тема а. Цунна тӀатайжа хӀама хьоахадеш хилча а, дукхагӀча хӀаман бувзам лелабеш хилча а, даьша леладаь гӀулакх а, царга хинна хало а хьежача а, таханарча ден геттара паргӀато я аьннар. Из паргӀато хьакхачар бахьан да-кх, шо бахьан долаш а, тӀехьен яхаш хиннад-кх шун мел дола хӀама а, Казахстане из хало лайна а цӀадаьхкад-кх шо. Тахан оаш дувцаш хезача а, тхона а тӀехьа масал да-кх из, мел хоза вай къаман гӀулакхаш да а, уж гӀулакхаш Ӏо ца дохкаш хьадаьхкад-кх шо. ТӀаккха хьоахаде вайна, хьалха ханага хьежача, хӀанз хьежача а, мел чӀоагӀа паргӀато я нахага аьннар. Вай вӀашагӀкхетар де шозза хилда. Укхаза укх телевидене хьаухаш а, боккхийча наха а, дийшача наха а, хьалха а даьккхад из къамаьл. Кхы аз кердадар а, сона ала ховргдацар, вай дӀабаха болаш бола боккхийча наха Казахстане цига лелаяьр халонаш йиц ца луш, из хало хӀанз ца хиларах Далла хоастам ба яхаш, Далла хоастам беш дӀадаха деза вай. Тахан из кхета деза, из кхета дезараш малаш ба, тхона хов из. Сона хов, са мугӀарера болча наха хов, оаха фу даьд, фу леладаьд. Ӏуйранна яа хӀама хилча, сайранна, делкъенна яа хӀама йоацаш моттигаш хиннай. Тхона йоацаш. Са деза шу доал, цхьа ши бутт баьлча. Вай мехках доахача хана шу даьнна хиннав со, цхьа шу даьнна. Тха нана, ший нана йолча яха, бийса яккха яха, цу бийсан 22 февраля. Тха вошас оалар, 28-го года вар из. Асхьаб яхаш, Дала къахетам болба цунах. Дала гешт долда цунна. Да, тӀем тӀа хиннад тха цу хана, тӀем тӀа. 10 пуъ кхехкаде, ши сацкъал е, Ӏойилла, пхьер дода дош Ӏодувшаргда шо, сай нанахи унахо цамогаш йолча бийса йоаккхаргья аз аьнна, тха нана дӀачуяхай, Эхкюрт даьхад тхо цу хана. Ши-кхо переулок мара хиннаяц тхона юкъе. 23 февраля хьахинначул тӀехьагӀа из салташа хьачуяьяц, ший дезал болча. ТӀаккха да, нана а когаметта, из 16 даьнна кӀаьнк хиннав тха. Асхьаб воша. Цул воккхагӀа тха цӀагӀа саг хиннавац, цул воккхагӀа. ТӀаккха дӀауйлача, цунна тӀакхаьча боккха бала ба. Эггара зӀамагӀа со а хиннав, ялх дезал хиннав тха. ТӀаккха воккхагӀвар-м 5 шу, 6 шу даьннар-м шийна хӀама дӀаелча, дӀаюаш, хьаяха ала ховш ма хулий, тӀаккха шу даьннача бера фу хов? Иштта венна вац, дӀахо мел дола хӀама тӀакхаьчад. Из воша даьна когаметта хиннав из воша, наьна когаметта хиннав из воша. Шийна ца юаш а, сона а, эггара зӀамагӀа волча, шоллагӀа вар, сол воккхагӀа Салман яхаш, тхона яхаш хиннав из. Къурейш яхаш воша вар тха, Щучье яр из, Кокчетавской области, больнице уллаш. 49-й год да из. Цу хана 5 шу, 6 шу долаш, хӀанз цу хана хӀама кӀезига дагадоагӀа сона. Больнице тӀехьа яхай цу вешийна тха йиша Тамари. Шийна хьаенна йолаш йола маькх чуяйтаяр цо, кӀаьнк ялийга аьнна, сона. ТӀаккха иштта дог лазаш, сох дог лазаш хиннаб уж. Тахан уж берригаш Даьла кхеле дӀабирзаб. Дала гешт долда царна. Царех висар со цаӀ мара вац. Хийла дагадоагӀа сона Ӏохайна вагӀаш, бӀаргех хий доаллаш ва. Фуд хьо ер, малад хьо ер? Царна сагӀа дала, царна дуӀа кхайкаде. Дала вита хургва-кх со аьнна, из дагадоагӀа сона. ВӀашта долаш тайпара из хьаду аз. Хало дунен хиннай, хала, чӀоагӀа хиннай хало. Сона тха цӀен хиннай, цига Ӏамал ваха волаш вола гӀалгӀаш тахан, ну, боккхий да-нана долаш, вежарий болаш, къонгаш болаш, наха, иштта кхыча тайпара хиннад из. Ну, тхона, тха цӀен хало чӀоагӀа хиннай тха дезала. Ӏусман, белгалдаьр-кх из воша мел чӀоагӀа хьайга хьежа ва, къаьстта цу халача ханашкахь лоалахо бахача нахага, гӀалгӀаша шоай леладаь хоза гӀулакх, эздел, кӀалвиса саг хьалоацаш хилар даим хьоахадеш дола хӀама да-кх из. Бакъда хӀанз хийла моттигаш бӀаргайча, хьоалчагӀаш совдаьнна дӀакхувш дола даар бӀаргадайча, уж ханаш дагайохаргья-кх шоана. Мел цу ханашка чакхденна хьадаьхкад шо, мел чӀоагӀа хьурмат де дезар цу хӀаман белгалде вайна. Сона дагадоалаш да из яхар. Дага мишта доал аьлча, цӀагӀа яа хӀама Ӏохайча, бераш, зӀамига беро хӀама Ӏоювш я-кх истол. Бер ма дий из. Хийла из хӀама лаьтта Ӏокхаьчача, из хьаийце, из юъ аз. Дага а дехе. Тхьовра из меза ха йолча хана, хала ха йолча хана, из мах ютаргьярий аз аьле, из дага а дехе, из хьаийце, юъ аз. Из хьоалчагӀа деча моттиге тахан паргӀато хилара, хӀамаш, совленна хӀамаш хьаеш, царттеха мах а, царттеха кхы хӀама а дӀакхувсаш, из хӀамаш леладе йиш яц. Хьурмат де деза, Дала хьаденнача беркатах хьурмат де деза. Дийшача наха хӀама йоахий, хьурмат ца дер, Даьла раьза хургвоаца хӀама да из. ТӀаккха Даьла раьза ца хилар цул доккхагӀа фу хургда сага. Цу хӀамана чӀоагӀа теркал е еза. Къаьстта хӀанз квартире бахача наха, хьо да мусорни ящик йолча гӀолла, хьо дехьа гӀолла, дехьа воалаш, сехьа воалаш, дӀатӀахьежача, бӀаргагу хьона маькхаш я, Ӏокхувсаш маькхаш. БӀарчча маькх, булк маькх я. Шоай цӀагӀа бахача наха котам а, кхы ер хӀама а йолчар-м дац из, да, аьлча. Котама дӀаелча, бежана дӀаелча йовц из. Маькх йовц, яа хӀама йовц. Дукха моттигаш нийсъеннай сона, бӀаргадайнад, из маькх цу мусорни ящика чу йолаш. Из чӀоагӀа харцахьа да. Нагахьа санна совъяьнна яле, лоалахой ма бий массанахьа а, гаьна яле, из маькх тӀара мегаш яле, бежан долча сага дӀаелча, сагӀа хургда хьа, Даьлагахьа маьл болаш хургда хьона. Цу тайпа гӀулакхаш леладаьд-кх вайна, вай къам Сибрех долча хана а, цу халача ханашка леладаь гӀулакхаш Ӏо ца дахкар да-кх хьона дезар. ГӀалгӀай тхьовра вӀалла иман диллалехьа, дика Ӏадат долаш, хоза Ӏадат долаш, дӀабахаб. Ӏадат яхар фуд, из закон жизни оал цунах. Хала унахо вале, унахочун новкъостал деш, цӀаде вале, цӀаде новкъостал деш, саг йоалае воале, хьа а баьхке, согара эшар фуд, цхьа дакъа аз лоацаргда, хьаала аьле, иштта дӀа а аьле, ахча дале, бежан дале, цига дӀа а луш, хьабаьхкаб вай дай. ВӀалла вай иман диллалехьа, иман диллачул тӀехьагӀа, Далла хоастам ба, Ӏаламнах хьаболабенна, Дала фу йоах, пайхамара фу йоах, овлияша фу йоах, хьалха доахаш, хьадаьхкад вай. Из Ӏадаташ вай дита йиш яц. ХӀанз укхаза ала безам бар са, кхалнах дӀабаха болаш ба, тахан болаш ба боккхийча кхалнаха леладу, сона бӀаргагу. МаӀа саг ӀовоагӀаш дӀа а этте, дӀаюсар яьле, дӀаотт из. Из фуд, из вай Ӏадат да из, да. Цу маӀача сага лерхӀам ба из. Цу маӀача сага лерхӀам ба из, ба. ТӀаккха цу маӀача саго оал, Даьла раьза хилва хьона оал, Дала дукха йоахайла хьо, Дала ираз долаш йоахайла хьо аьле. Из совгӀат да из, да. Из совгӀат хьадаккха ха деза цу кхалсага. ЗӀамига яле ха деза, йоккха яле ха деза. Из Ӏадат дӀадалийта йиш яц. Нанас дӀахьалхадаккха деза ший йоӀа. Иштта оаха, иштта леладаьд хьона из йиӀиг. Хьай наькъа тӀа йодаш, йоагӀаш, хьайна духьал нийсвелча, хьайна нагахьа санна, хьай даьна никъ битача, хьайна дика хетале, Цу хьайна вовзаш веце, цу къонахчо, цу маӀа сага никъ биталахь. Ӏа никъ битаб аьнна, хьа эшал хӀама дац хьона, совгӀат хургда хьона, ловца боаккхаргба хьона, ираз долаш яхилга аргда хьога, Далла везал яхаргда хьона аьнна, иштта ловца боаккх. Иштта ловца, из ловца аравалда баккхац ловца, из ловца хьабаккха ха деза. Кегийча наха аргда аз, оаха кегий нах ма хиннадий тхо леладаьр. ХӀанз хӀара цӀа машен я цхьаццанега. ХӀара цӀа шиъ-кхоъ я машен. Машен тӀа хьалха автобусаца, транспорт, общественный транспортаца лелар нах. Цу автобуса дӀасаваьлча, дӀа а хьажий, воккха саг вий хьажий, вовзаш саг вий хьажий, билет эцар оаха. Билет эцар цу сага. Ай, кӀаьнк, ийцад, ийца дӀа а даьле, цун, тахан автобус, хьона билет эцар са Ӏовала бокъо яц аьле, иштта болх бора оаха. Нагахьа санна хьай даьна цу автобуса хьада нийсвелча, хьона зӀамсаго, хьона вовзаш вале а веце а, цун сий дича, цун теркал вича, дика хетадий хьона, хетаде? Хетадий цун? Да, хетаде-кх. Иштта да из. Да. Тахан е иштта ворда чарх мо, зӀамига вар, воккха хулаш, цун кугмат зӀамсаг хьаотташ, хьадоагӀа дуне. ТӀаккха гӀалгӀашта юкъе из Ӏадат дӀадаккха йиш яц. Машенаца лелае тахан кегий нах. Латташ хилча остановке ара а, вовзаш вале, машен тӀа хьатӀахоаваь, цун гӀулакх даьккха. Хьо дӀаводий? Аргда хьога цу къонахчо, хьан ва хьо, мала ва хьо аьнна, ца оалаш Ӏергвац из. Дера хьанехк ва со аьлча, хьа даьсий дувцаргда цо, дика воӀ кхийваь ваьхаргда цо, цу саго, ловзаш доахаргда цо. Иштта хила веза, аргда, иштта хила веза, аьнна. ВоӀ иштта хила веза. ДӀа-хьа водаш юхе моттиг хилча, юртарча наха мел чӀоагӀа эздел, хоза гӀулакх гойту хьоца. Юртарча, хьо вагӀаш хилча, юртарча наха вовза ма вовзий, хьан ва хов, мала ва хов, цу юрта болча нахаца къаьстта эздел долаш хила веза. Хийла бӀаргадайнад сона, хий догӀа дийлхачул тӀехьагӀа кӀезига хий латташ. Ший тӀавагӀаш машен лаьгӀа яц, хин юххе хилла тӀехьа ваьнна, дӀаваха веза зӀамсаг. Цига латташ болча наха, хьалха тӀайоалача машена цицкъаш дӀакхета доацаш. Из фуд? Эздел да из. Эздел доацаш вола саг во лаьрхӀав. Во. Вай даьша во лаьрхӀав, моллагӀча къамо во лаьрхӀав. Вай къам тхьовра денз цхьа хоза гӀулакх долаш, из хоза гӀулакх ӀотӀадуллаш, кхыча къаман тара вала ца гӀерташ, дӀаваха веза. Из хан зӀамига хилар да аьнна хетий хьона, из тӀехьа тӀайоагӀача хана, хан кӀезига воккхагӀа хиларца, цӀийсдола хӀама да-кх из, хьаметтадоагӀа да аьнна хетий хьона, хоза гӀулакхаш? ЗӀамига волча хана денз цхьа, зӀамига волча яхар фуд, школе ворхӀ шу даьлча мо дий, цу хана денз цхьа хьаькъале хул из. ДӀааьннар дӀаэц цо. Учитело дӀааьнна, алапаш дӀааьлча, дӀаийце, чу а вай, из алапаш Ӏояздеш, зубрит деш вагӀаш хул из. Цу хана денз цхьа дӀадувца деза из. Цу хана денз цхьа дӀадувца деза. Дикадар, водар дӀаэца ха я-кх из. Из дӀаэцаш дийца памяте созревать деш ха я из, яха. ТӀаккха цу хана денз цхьа из дӀа ца аьлча, дӀа къавенначул тӀехьагӀа алар пайда дац. ТӀаккха эггара хозагӀа ба наьна мотт. Из наьна мотт кӀалбуташ, английски бале, гӀазкхий мотт бале, кхыбарий мотт бале, Ӏомабе, из Ӏомабергба. Дийша, ишколе дийша вагӀа саго, из Ӏома ца бича, деша бучац цо. Деша дац, цо дукха мел хов дикагӀа да мехкараш. Ну, ший наьна мотт бий, цул дикагӀа мотт цхьаккха бац. Цхьа аргда аз хӀанз сайна хийтар. Со арме цӀа воагӀар со, кхо шу даьккха. Поезда чу хьатӀахайнав со, хьатӀахайча, со волча плацкарте нохчий йоккха саг, воккха саг дар. ТӀаккха цар моттигаш лакхера яр. ТӀаккха сои цхьа ефрейтор вар цу чу, йиъ мухӀли я уж, боковой пхийла я. ТӀаккха царна моттигаш ефрейтор а, сера а моттиг лохе я, цу шиннена моттиг дӀа а яьнна, мотт Ӏобилла, дӀа а ваха, кондукторга, проводникага, царна бельё хьаийца, дӀаелла, со мара дӀахо цар бельё цхьаннахьа. Цар бувцаш ба мотт хетар сона хах аьнна дий цхьа хоза оаз хьахозаш, из, хӀана соца кхаьчара ваьнна саг хиннавац мотт бувца. Из бувцар хоза хеташ дий, нохчий мотт, цар къамаьл шоайла деш хоза хеташ, ладийгӀа вагӀаш хах аьнна, со мукъадаьнна вар со. ТӀаккха сога аьлар воккхача саго: «Ты какой нации?» — аьнна, аз кхаьлла. ТӀаккха аз аьлар: «Грузин», — аьнна. ТӀаккха йоккхача саго аьлар: «Де, онар, — аьлар, — ишта бӀаргий вайнаьха саг ба», — аьнна. Цар мотт дий, мотт бувцийта, шоайна из хоза хеташ дий, дӀагаьна даккха воал со. Аз аьлар: «ГӀалгӀа ва со». «Ай, гӀалгӀа вале, — аьлар, — гӀалгӀа ва хьаала деза», — аьнна. Иштта наьна мотт бий, из вӀалла бита йиш яц. ЦӀагӀа бувца беза, цӀагӀа бийцача согӀа ишколе, из-м кухонный мотт ба ца яхаш, цу наьна меттаца яздаь книжкаш да, йоазув да. Из ховш хургвац, из нагахьа санна из наьна мотт уважать деш, из беза а безаш, цо лела ца бой. Ӏусман, Ӏа белгал ма дарра, вай советски паччахьалкхе я-кх вай дахар, эрсий мотт ханз бабац аьнна, дар-кх Ӏа хьоахадаь хӀама а. Иштта наьна мотт хар а, тӀаккха ший къаман меттаца тӀаккха, къаман Ӏадат а, кхы вӀалла дийцача ший къаман уйла ергья цо, ший къаман меттаца уйла ергья цо. Цу тайпа хила деза аьнна хет-кх хьона из хӀама. Оалаш да-кх: «Не знаешь свой язык, не знаешь, кто ты по нации», — аьле. Хьай наьна мотт хьона ца хой, хьо малагӀа къаман саг ва ховргдац, оал. Къаман белгало я-кх из. Къаман белгало я. Ший наьна мотт хари, ший наьна мотт бувцари, ший цӀагӀа, ший новкъосташта юкъе, Казахстане, Алмата даьхад тхо. Цига яьккхай ворхӀ класс. Казах мотт бар родной язык. Из Ӏомабора оаха. Из урок хилча, учитель оалар: «Султыгов, хьай безам бале, аравала мукъа ва», — аьле. ТӀаккха аз оалар: «Сона хоза хет, — оалар, — казах мотт». Казах мотт атта ба. Из Ӏомабора аз. Чам болча Ӏомабора аз. ТӀаккха казахашта юкъе со нийсвелча, аз мотт бийцача, дера хетар царна, шоай гаргара саг волаш санна со. Хьай мотт бувцаш вола саг везаргва хьона. Цунца общени е, цунца къамаьл де, чам хургба хьа. Ший мотт, ший наьна мотт, ший дай мотт беза беза из. Беза безаш, цӀенбеш, шийна ца ховр ховчунга дӀахоатта а хоатташ, лелабе из мотт. Дина долаш дола хӀама, ламаза долаш дола хӀама, ший гӀалат ваьнна хете, дийша саг дӀа а вахе, дӀахоатт. Иштта бесмал Ӏодеш, аттанга Ӏодеш, харцахьа дий са оал, харцахьа дале, харцахьа да оал. ТӀаккха иштта хила деза аьле, хьанийсбу хьо. Из вӀалла эхь дац. Цу тайпа хила деза-кх. Цу тайпара хила деза, хӀа. ТӀехье кхийра да-кх Ӏа дукха хьоахадеш дола хӀама. Из тӀехье кхийча хана, фу хана денз кердадар хьалхадоаккхаш а, дукхагӀа ший къаман Ӏадат а, хоза гӀулакх а довзийташ кхебе беза, иштта дезал дувц. Дукха йолча заман чу тӀехьено Ӏа кхеяьча тайпара хул. Хийла тӀехье дика хилара Ӏаяха, наха ца вовзаш, нахаца дакъа воацаш, юртаца дакъа воацаш волаш вола къонахчунна тӀехье дика хилча, оал, из да Ӏаяха гӀайште вацар, оал, я онар воӀ-м дика ваьв цо, аьле. Ӏа дӀавоалаш ца хилча, хьалхадоаккхаш ца хилча, цхьаболчарна ший фу де деза хац тӀехьенна. Ше малагӀча оагӀорахьа ваха веза хац, ше мишта ваха веза хац, воккхачунца мишта хила веза хац. Масала, хьунагӀа дӀа а вига, зӀамига бер дӀахийцача, цу хьунагӀа дар мара Ӏомадергдий цо? Ӏомадергдац. ТӀаккха ший цӀагӀа дас-нанас хьалхадоаккхаш, из дӀаводе, хӀама Ӏомадергда цо. Цо Ӏомадергда, ший дегӀа дӀахьехаргда. Тха дас иштта яхар из, иштта леладора, ший да пример оттавеш, хьехам бергба цо. Тахан Вай придумать даь, вай арадаьккха дац из, вай даьшкара хьадоагӀа из. Вай даьшкара хьадоагӀа. Хьехам дукха болча хана, дукха болча заман чу нанас бу. Да болх ба. Ӏуйранна дӀааравоал, сайранна мара чувагӀац. Цу наьнаца хулаш дезал. Цу наьна къамаьл, наьна хьехам дукха эцар да. Но дас строгость лелае еза. Особенно кӀаьнкашца. Царца строгость ца хилча, кхы лета яхац царех. Лета дӀаоалаш да дош хьехамца, кхетамца, цунах хулаш да эхь, эздел, мух гучавоалаш да хӀама мудар, уж ца доаккхаш, халлахь яхаш дац, иштта хьехам беза. Нанас-м масса йолча хана, особенно егашта хьехам бу цо нанас, со иштта хиннай хьона, са нана иштта хиннай хьона яхаш, хьехам бу. ТӀаккха хьехам Ӏа ца бича, хӀанз школе дӀа ма долхий бераш, учитело беш ба хьехам дӀаэций цар? Иштта эц цар хьехам дӀа, нанас бу хьехам. Дас бу хьехам дӀаэц цар. Дас оал, со хӀанзалца хьавенав наха юкъе сий долаш. Тахан хьо хьавоаккхачул тӀехьагӀа, хьо бахьане, Даьллахь, мутӀахье хилар аьнна, сайга алар дезаш вац со, аьле, иштта хилалахь, иштта хилалахь, аьле, воӀага цо оалар цхьаккха да вац. Цхьаккха да. Иштта хет сона. Со воацар. Ший тӀехье, ший дезал нахаца юкъара болаш, нахаца чам болаш болаш, гаргало лелаеш дӀаваха беза ма оалий, иштта боацаш ба дезал, даьна беза бац, нанна беза бац. Ӏусман, Ӏа хьоахам ма дарра, уж хьехамаш даим вай гӀалгӀай цӀеношка латташ дола хьехамаш да, тӀехьа тӀайоагӀача хана уж хоза гӀулакхаш лорадеш а, къаман Ӏадатта а, массадолча хӀаман тӀатайжа, уж дезал хургхилара тешаш да-кх вай. Студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза шоана хилва. Дала беркате болх хилба вай. Дала ший Мухьаммада духьа вай леладер ший духьа хилда. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоанен уйлаш яха программа. Ӏадика хийла шун.